Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, salam jumpa kembali mahasiswa mata kuliah Manajemen EKMA 4116. Pada sesi ke-6 ini, kita akan mempelajari tentang kewirausahaan, kreativitas, dan inovasi. Silahkan Anda akses materi inisiasi dalam bentuk PPT maupun video yang sudah dilampirkan. Setelah mengikuti kegiatan tuton pada sesi ini, Anda diharapkan mampu menganalisa karakteristik kewirausahaan dan pentingnya kreativitas dan inovasi untuk mendorong organisasi. Sumber belajar utama yang digunakan dan perlu Anda baca yaitu BMP Manajemen EKM 4116 edisi 3 modul 10. Jangan lupa untuk mengisi kehadiran dan mengikuti forum diskusi yang sudah disediakan. Terapkan selalu originalitas, jangan meng-copy-paste, dan juga jangan lupa untuk mencantumkan sumber referensi ketika Anda mengutip informasi dari sumber lain. Di samping itu, Anda juga diharapkan untuk mengerjakan soal pada menu latihan sesi. Semoga kita senantiasa diberikan kemudahan dan kelancaran mengikuti tuton sampai akhir nanti. Dan terima kasih, sampai bertemu di sesi berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.